Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Hem kız hem erkek bebekler için yapabileceğiniz kolay, yandan düğmeli, tığ işi bir yelek yaptım. Bugün bu yelek anlatımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben mavi renk iplik kullanarak erkek bebek için yaptım arkadaşlar. Siz farklı renkli iplikler kullanarak aynı modeli kız bebekleriniz için de yapabilirsiniz. Her yaş için uygun bir model ayrıca. Yelek örgüsüne yakadan zincir yaparak başlıyoruz. Ben bugün bu yelek anlatımını 3 aylık bebek ölçüsüne göre yapıyorum. 0-3 ay arası bebekler için de uygun arkadaşlar. Bebeğiniz çok kilolu olmazsa 6 aya kadar çok rahat kullanır. Bakın buradan düğmeli yaptım dedim. Çok kullanışlı bir yelek modeli. Ters tarafı bu şekilde. Siz benimle aynı sayıda başlayıp bu arttırma sırasını bir sıra fazla yaparsanız 6-12 aylık bebekler için olur arkadaşlar. 1 yaşındaki bir çocuk için yapmak istiyorsanız bu başlama zincirini daha fazla yapmanız gerekir. 8 zincir fazla başlayarak ön bölüm için 2 trabzan, kollar için 2'şer trabzan, arka bölümde içinde 2'şer trabzan fazla yaparsanız 1-2 yaş arası çocuklarınız için olur. Yüksekliği de yine tercihinize göre istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bu yelek örgüsünde iplik olarak ben bugün bu ipliği kullandım. Kullandığım iplik üzerinde 100 gram iplikte 240 metre var. Bir yumak iplik bitti. İkinci yumak ipliğe başladım. Siz daha ince iplik kullanıyorsanız bir yumak iplik yeterli olacaktır. Bu yelek örgüsünde tercihinize göre istediğiniz marka iplik ve renkleri kullanarak yapabilirsiniz. Her marka ipliği kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bebek ipliklerini tercih ederseniz ipliklerin tüylenmesi daha az olacaktır, daha kullanışlı olacaktır. İplik biraz orta kalınlıkta, bakın bu şekilde orta kalınlıkta bir iplik. Tığ olarak 6 numara 3,5 milimetre tığ kullandım. Benim elim çok sıkı değil. Bakın yumuşak bir örgü elde ettim. Bu kalınlıkta bir iplik ile bu tığı kullandım. Yumuşak bir örgü elde ettim arkadaşlar. Sizin eliniz sıkıysa 4-4,5 milimetre tığlarla yaparsanız daha yumuşak bir örgü elde edersiniz. Ölçülerini videonun sonunda ölçüyorum. Oraya bakabilirsiniz. Bakın açık olarak görelim. Bu şekilde. Yapılışı çok kolay. Bir günde örüp bitirebilirsiniz bu yelek örgüsünü. İpliği tığ hazırlayalım. Hep birlikte bu kolay ve güzel tığ işi yelek örgüsüne başlayalım. Örgü kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar. Örgüye zincir yaparak başlıyoruz. İlk ilmeği ben bu şekilde yapıyorum. Zincirleri yapmaya başlıyorum. Çok sıkı zincirler yapmıyorum. 64 zincir yapalım. 64 zincir yaptım. Çok sıkı zincirler yapmadım. Bu zincirin kaç santimetre olduğunu ölçüyorum. ...29 santimetre zincir uzunluğu var. Elimin sıklığına göre, iplik kalınlığına göre 29 santimetre için ben 64 zincir yaptım. Sizin eliniz sıkıysa daha fazla zincir yapmanız gerekebilir arkadaşlar. 3 zincir dönüş için yapıyorum. 1, 2, 3. Tığ üzerine iplik alıyorum. 3 ilmek atlıyorum. 1, 2, 3. 4. ilmek içine trabzan yapıyorum. Diğer ilmeklere trabzan yaparak devam ediyorum. Her ilmek üzerine bir trabzan yapıyoruz. Bu sıra başında yaptığım, bakın 3 ilmek atlayarak bir trabzan yaptım. Bununla birlikte toplam 64 trabzan olacak. Sıra sonuna kadar devam edelim. Zincirler üzerine trabzan yaparak sıra sonuna kadar tamamladım. Bir sıra trabzan sırası yaptım arkadaşlar. Bu bir sıra üzerinde 64 trabzan var. İkinci sıradayım. İkinci sırada yaka bölümlerini ayırıyoruz. Kol, ön ve arka bölümü ayırıyoruz. Yandan düğmeli yapacağız.
Yandan düğmeli yapacağımız için sıra başında ve sıra sonunda ön patlar yapıyoruz. Birisine düğme dikeceğiz, birisine düğme iliği yapacağız. Bu 64 trabzan için işaret yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. trabzana şu şekilde işaret yapıyorum. Burası ön pat olacak. Kol bölümü için işaret yapıyorum. 12 trabzan yapıyorum kol için arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 13. trabzana arttırma için bakın işaret yapıyorum. Bu işaret yaptığım trabzanlarda arttırma yapacağız. Arka bölümdeyiz. Arka bölüm için 16 trabzan işaretliyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 17. trabzana işaret yapıyorum. Diğer kol bölümü için yine 12 trabzan işaret yapıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Ön bölüm için 11 trabzan işaret yapıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12. trabzana arttırma yeri için işaret yapıyorum. Sıra sonunda bakın 1, 2, 3, 4 trabzan kaldı. Sıra başında da 4 trabzan ayırdım. Buralar ön pat olacak. Bakın şu şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Bakın. Burası ön bölüm. Bu iki taraf kol bölümü. Burası da arka bölüm olacak. Bu işaret yaptığım trabzanlardan önce ve sonra arttırma trabzanları yaparak örgüde arttırmalar yapıyoruz. Siz bunu 1 yaş çocuk için yapmak istiyorsanız 83 zincir ile başlayıp 80 trabzan yapabilirsiniz. Yine bu ön patlarda 4'er trabzan işaret yapabilirsiniz. Kol bölümlerine 16 trabzan, arka bölümü 20 trabzan, ön bölümü de 15 trabzan yaparsanız 1 yaş çocuk için olur arkadaşlar. Ben bugün 3-6 ay arası çocuk için yapıyorum. Yeni doğan için de olur. İkinci sıradayım. Bir zincir yapıyorum. Örgüyü çeviriyorum. Bakın örgünün düz tarafı burası arkadaşlar. Bu işaret yaptığım trabzanları boşluktan alarak trabzan yapacağız. Diğer trabzanlar üzerine trabzan yapacağız. İkinci sırada düğme iliği de yapıyorum. Düğme iliğini bu ön pata yapıyorum. Bu ilk trabzanı da bu işaret yaptığım trabzanlarla uyumlu olsun diye bakın örgünün ters tarafından boşluktan alarak yapıyorum. Bu trabzan üzerine trabzan yapıyorum. Düğme iliği yapmak için bir zincir yapıyorum. Bir ilmek atlıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bakın ilk trabzanı boşluktan aldım, trabzan yaptım. Bir trabzan yaptım. Düğme iliği için bir zincir yaptım. Bir ilmek atladım, trabzan yaptım. Bu trabzanı örgünün ters tarafından boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Bakın ön patlarda arttırma yapmıyorum. 4 trabzan ile örgü bitesiye kadar devam edecek. Buraya bir arttırma trabzanı yapıyorum. Bakın boşluktan alarak yaptığım trabzandan sonra arttırma trabzanı yaptım. Diğer ilmeklere trabzan yaparak devam ediyorum. Düğme iliğini bakın buraya yaptık. Bu işaret yaptığım trabzana kadar devam edelim. Bu işaret yaptığım trabzana kadar bakın tamamladım. Burada arttırma yapacağız arkadaşlar. Bakın buraya bir arttırma trabzanı yapıyorum. Ön bölüm için bir arttırma trabzanı yaptım. Boşluktan alıyorum. Bakın örgünün ters tarafından şu şekilde
boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Kol bölümü için buraya bir arttırma trabzanı yapıyorum. Diğer ilmeklere trabzan yaparak devam ediyorum. Buraya kadar devam edelim. Bu işaret yaptığım trabzana kadar bakın, trabzan olarak yaptım. Bu işaret yaptığım trabzandan önce bu boşluğa yine bir arttırma yapıyorum. Bu işaret yaptığım trabzanı örgünün ters tarafından boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Buraya bir arttırma trabzanı yapıyorum. Diğer ilmeklere trabzan yaparak devam ediyorum. Buraya kadar devam edelim. Buraya kadar bakın trabzan yaptım. Bu işaret yaptığım trabzandan önce boşluğa bir arttırma trabzanı yapıyorum. Bu işaret yaptığım trabzan ters taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Buraya bir arttırma trabzanı yapıyorum. Diğer ilmeklere trabzan yaparak devam ediyorum. Buraya kadar devam edelim. Buraya kadar bakın trabzanları tamamladım. Bu işaret yaptığım trabzandan önce buraya bir arttırma trabzanı yapıyorum. İşaret yaptığım bu trabzanı örgünün bakın ters tarafından boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Ön pattayım. Ön patta arttırma yapmıyorum. Bakın burada arttırma yapmıyorum. 4 trabzan üzerine trabzan yapıyorum. 1 2 3 4. trabzanı bir alt sırada 3 ilmek atlayarak yaptığım bir trabzan var. 3. zincire tığ takıyorum, trabzan yapıyorum. Bakın burada da 4 trabzan oldu. Bu ön patlar 4 trabzan ile devam edecek. Kol bölümünde, arka bölümde ve ön bölümde her sırada 2 trabzan artma yapacağız arkadaşlar. Bu boşluktan alarak yaptığım trabzanlardan önce ve sonra sadece bu ön pat yaptığımız yerde arttırma yapmıyoruz. Bir zincir yapıyorum, örgüyü çeviriyorum. 3. sıradayım. İlk trabzan düz taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Bu ilk trabzanlar arkadaşlar burasıyla uyumlu olsun diye boşluktan alarak yapıyorum. Sıra sonlarında düz trabzan yapıyorum. 3 ilmek üzerine trabzan yapıyorum. Bakın bu patta 4 trabzan var. Burada arttırma yapmıyorum. Bu işaret yaptığım trabzanı düz taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Bu sırada düz taraftan boşluktan alarak trabzan yapıyorum. Buraya bir arttırma trabzanı yapıyorum. Diğer ilmeklere trabzan yaparak devam ediyorum. Buraya kadar devam edelim. Buraya kadar trabzan yaptım. Boşluktan alarak yaptığım bu trabzandan önce bir arttırma trabzanı yapıyorum. Bu trabzanı boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Buraya yine bir arttırma trabzanı yapıyorum. Diğer ilmeklere trabzan yaparak devam ediyorum. Arttırmalar bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu boşluktan alarak yaptığımız trabzandan önce ve sonra birer defa trabzan yapıyoruz. Burada da yine arttırma trabzanları yapalım. Bu ön pata kadar devam edelim. Buraya kadar tamamladım. Boşluktan alarak yaptığım trabzanlardan önce ve sonra bakın arttırma trabzanları yaptım. Ön pattayım. Burası ön bölüm oluyor. Bakın düğme iliği yaptığımız taraf ön bölüm.
Ön bölüm için buraya bir arttırma trabzanı yapıyorum. Boşluktan alarak trabzan yapıyorum. İlmek üzerine trabzan yapıyorum. Düğme iliği yaptığım bir zincir üzerine trabzan yapıyorum. 2 ilmek üzerine trabzan yapıyorum. Bakın düğme iliği daha belirgin oldu. Bir zincir yapıyorum, örgüyü çeviriyorum. İlk trabzanı bu boşluktan alarak yaptığımız trabzanlarla uyumlu olması için ters taraftan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. 3 trabzan üzerine trabzan yapıyorum. Boşluktan alarak, bakın ters taraftan boşluktan alarak trabzan yapıyorum. Arttırma trabzanı yapıyorum. Diğer ilmeklere trabzan yaparak devam ediyorum. Bu boşluktan alarak yaptığımız trabzanlardan önce ve sonra trabzanlar yapalım. Diğerlerine birer defa trabzan yapalım. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Sıra sonunda bakın 4 trabzan üzerine trabzan yaptım. Bir zincir yapıyorum. Örgüyü çeviriyorum. 5. sıradayım. Bu ilk trabzan, düz taraftan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Bakın bu ilk trabzanları arkadaşlar sıra sonunda ilmek üzerine trabzan yapıyoruz. Sadece sıra başlarında düz veya ters tarafından boşluktan alarak trabzan yapıyoruz. 3 trabzan üzerine trabzan yapıyorum. Bu trabzan düz taraftan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Bakın burada arttırma yapmıyorum. Bu ön pat 4 trabzan ile devam edecek. Kol için bu arttırma yerine bir trabzan yapıyorum. Diğer ilmeklere trabzan yaparak devam ediyorum. Bu arttırma yerlerinde arkadaşlar bakın bu boşluktan alarak yaptığımız trabzanlardan önce ve sonra birer tane arttırma trabzanı yapıyoruz. Sadece bu ön patlarda arttırma yapmıyoruz. Bundan önce yapıyoruz veya tersten yaparken sonra yapıyoruz. Bu sıra başında ve sıra sonunda 4 trabzan örgü bitesiye kadar devam edecek. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Sıra sonunda bakın 4 trabzan yaptım. Bir zincir yapıyorum. Örgüyü çeviriyorum. 6. sıradayım. Bu ilk trabzan ters taraftan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. 3 trabzan üzerine trabzan yapıyorum. Bu trabzan bakın ters taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Buraya bir arttırma trabzanı yapıyorum. Diğer ilmeklerle trabzan yaparak devam ediyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Bir zincir yapıyorum, örgüyü çeviriyorum. 7. sıradayım. İlk trabzan, bakın düz taraftan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. 3 trabzan üzerine trabzan yapıyorum. Bu trabzan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Kol için buraya bir arttırma trabzanı yapıyorum. Diğer ilmeklere trabzan yaparak devam ediyorum. Bu arttırma yerlerinde yine bakın boşluktan alarak yaptığımız trabzanlardan önce ve sonra birer defa trabzan yapalım. Buraya kadar devam edelim. Sıra sonunda yine düğme iliği yapacağız. Buraya kadar tamamladım. Bakın arttırma yerleri olarak bu boşluktan alarak yaptığım trabzanlardan önce ve sonra birer defa arttırma trabzanları yaptım. Bu ön patım buradayım.
Bakın bu düğme iliğinden sonra 1, 2, 3, 4 sıra trabzan yaptım. Bu sırada tekrar düğme iliği yapmak istiyorum. Siz daha ince iplik kullanıyorsanız bu düğme ilikleri arasında 5 sıra bırakabilirsiniz. Ben 4 sıra bırakmayı tercih ettim. Buraya arttırma trabzanı yapıyorum. Bu trabzanı boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Bu trabzan üzerine bir trabzan yapıyorum. Bakın buraya arttırma trabzanı yapmıyoruz arkadaşlar. Ön patların buraya yapmıyoruz. Sadece kol bölümünde arttırma yapıyoruz. Bu ön patların olduğu yerde. Düğme iliği için bir zincir yapıyorum. Bir ilmek atlıyorum. 2 ilmek üzerine trabzan yapıyorum. Bakın ikinci düğme iliğinde yaptım. Üçüncü düğme iliğinde 4 trabzan sırası sonra 5. trabzan sırasında yapacağız. Bir zincir yapıyorum. Örgüyü çeviriyorum. 8. sıradayım. Bu ilk trabzan ters taraftan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Bu trabzan üzerine trabzan yapıyorum. Düğme iliği yaptığım zincir üzerine bir trabzan yapıyorum. Bu trabzan üzerine trabzan yapıyorum. Bu trabzanı ters taraftan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Buraya bir arttırma trabzanı yapıyorum. Diğer ilmeklere trabzan yaparak devam ediyorum. Buraya kadar yine devam edelim. Bakın bu boşluktan alarak yaptığımız trabzandan önce ve sonra birer tane arttırma trabzanı yapıyoruz. Buraya kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Bir zincir yapıyorum. Örgüyü çeviriyorum. 9. sıradayım. Bu ilk trabzan düz taraftan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. 3 trabzan üzerine trabzan yapıyorum. Boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Arttırma yerine bir trabzan yapıyorum. Diğer ilmeklere trabzan yaparak devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, roba bölümünün örgüsü bu şekilde devam edecek. Roba örgüsüne 1 veya 2 sıra bu şekilde buralardan arttırmalar yapmayı unutmayalım. Arttırmalar yaparak devam edelim. Roba bölümünü 10 sıra olarak tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Düğme iliği yaptım. Bakın bu sıradan sonra 1, 2, 3 sıra yaptım arkadaşlar. Roba bölümünü burada bitiriyorum. 11. sıradan itibaren kolları gövde bölümünden ayırma işlemi yapıyorum arkadaşlar. Siz biraz büyük olsun istiyorsanız 1 veya 2 sıra devam edebilirsiniz. Bu şekilde. Bakın görüntüsü böyle. Bu ön pat üzerine düğme ilikleri yaptığımız bu ön patı getiriyorum. Görüntüsü bu şekilde görünüyor. Birinci sıradayım. Bir zincir yapıyorum. Örgüyü çeviriyorum. Bu ilk trabzan düz taraftan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. 3 trabzan üzerine trabzan yapıyorum. Bu trabzanı boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Bakın ön pat örgüsünü yaptık. Bu arttırma yerine ön bölüm için yapıyorum arkadaşlar. 2 trabzan yapıyorum. Bakın 2 trabzan yaptım. Kol altı için bir zincir yapıyorum. Çok sıkı zincir yapmadım. Tığ üzerine iplik alıyorum. Kolda bulunan bütün trabzanları atlıyorum. Bakın kol bölümünde bulunan bu boşluğa arka bölüm için 2 trabzan yapıyorum. Trabzanı boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Arttırma yerine
2 trabzan yapıyorum. Gövde bölümü dar olmasın diye bakın buralara 2 trabzan yaptım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde gövde bölümünün ilk sırasını oluşturduk. Arka bölümde bulunan diğer ilmeklere trabzan yaparak devam ediyorum. Buraya kadar devam edelim. Arka bölümde trabzan yaparak bakın buraya kadar tamamladım. Burada da bu kol altında yaptığımız gibi yapacağız arkadaşlar. Bu arttırma yerine arka bölüm için 2 trabzan yapıyorum. Bu trabzanı düz taraftan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Bu arttırma yerine 2 trabzan yapıyorum. Bakın bu boşluktan alarak yaptığım trabzandan önce arttırma için 2 trabzan yaptım. Sonra yine 2 trabzan yaptım. Kol altı için bir zincir yapıyorum. Burada da bir zincir yaptım. Burada da bir zincir yapıyorum. Tığ üzerine iplik alıyorum. Kolda bulunan bütün trabzanları atlıyorum. Bakın bu boşluktan alarak yaptığım trabzandan önce buraya arttırma için 2 trabzan yapıyorum. Bu trabzan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Ön bölüm için buraya 2 arttırma trabzanı yapıyorum. Bakın bu kol altı da diğer kol altında yaptığımız gibi oldu. Diğer ilmeklere trabzan yaparak devam ediyorum. Buraya kadar devam edelim. Buraya kadar ön bölümde trabzanları yaptım. Bu bakın boşluktan alarak yaptığım trabzandan önce arttırma için 2 trabzan yapıyorum. Son arttırmalar arkadaşlar, başka arttırma yapmayacağız. Bu trabzanı boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. 4 trabzan üzerine trabzan yapıyorum. Bakın. Görüntüsü bu şekilde oldu. Bu sırada gövde bölümünü kol bölümlerinden ayırdık. Kol altlarında birer zincir yaptım. Artık örgü gövde örgüsüyle devam edecek. Bakın burası ön bölüm. Bir de bu düğme için yaptığımız pat ön bölüm. Şu şekilde. Arka bölümün görüntüsü de bu şekilde. Bakın bu düğme iliğinden sonra 4 trabzan sırası yaptım. Bu iki düğme iliği arasında 4 trabzan sırası var. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bu sırada düğme ilikleri yapacağız. 12. sıradayım arkadaşlar. Bir zincir yapıyorum. Örgüyü çeviriyorum. İlk trabzan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Trabzan üzerine trabzan yapıyorum. Düğme iliği için bir zincir yapıyorum. Bir ilmek atlıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bakın 3. düğme iliğini de buraya yaptık. Ben bugün bu örgüde 3 düğme iliği yapıyorum. Siz tercihinize göre 4-5 düğmeli olarak örgünün sonuna kadar devam edebilirsiniz. Bu trabzanı bakın örgünün ters tarafından boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Artık arttırma yapmıyorum. İlmekler üzerine trabzan yapıyorum. Buraya kadar devam edelim. Buraya kadar trabzan olarak yaptım. Bakın ön bölümün görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Bu trabzanı boşluktan alıp trabzan yapacağız. Bakın şu şekilde örgünün ters tarafından boşluktan alıp trabzan yapıyorum. 2 trabzan üzerine trabzan yapıyorum. Kol altında bir zincir yaptım. Bu bir zincir üzerine 3 trabzan yapıyorum. Arttırma yapıyorum bakın. 1 2 3
Burada 2 trabzan var. Bunların üzerine trabzan yapıyorum. Bu boşluktan alarak yaptığım trabzandayım. Bunu örgünün ters tarafından boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Diğer ilmeklere trabzan yaparak devam ediyorum. Bakın kol altında bir zincir üzerine 3 trabzan yaptım. 2, 4, 6, 7 trabzan var. Bu iki boşluktan alarak yaptığım trabzanlar arasında 7 trabzan var. Diğer kol altında da aynı yapacağız. Bu bakın boşluktan alarak yaptığım trabzana kadar trabzan yaparak devam edelim. Buraya kadar trabzan olarak tamamladım. Bu boşluktan aldığım trabzanı boşluktan alıyorum. Bakın ters taraftan boşluktan alıyorum. Trabzan yapıyorum. 2 trabzan üzerine trabzan yapıyorum. Burada yaptığım bir zincir üzerine 3 trabzan yapıyorum. Bu trabzan üzerine trabzan yapıyorum. Trabzan üzerine trabzan yapıyorum. Bu ters taraftan bakın boşluktan alıyorum. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Ters taraftan veya düz taraftan boşluktan alarak yapmayı unutmayalım bu trabzanlara. Bakın bu kol altında da 3 trabzan fazla yaparak arttırma yaptım. Bunun aynısı oldu. Bu arada bakın 2, 4, 6, 7 trabzan var. Burada da 7 trabzan olacak. 2, 4, 6, 7. Bu iki boşluktan alarak yaptığımız trabzan arasında 7 trabzan var. İlmekler üzerine trabzan yaparak devam ediyorum. Bir zincir yapıyorum, örgüyü çeviriyorum. İlk trabzan bakın düz taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. 3 trabzan üzerine trabzan yapıyorum. Düz taraftan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Diğer trabzanlar üzerine trabzan yapıyorum. Artık arttırma yapmıyorum. Arttırma yapmadan trabzanlar ile devam ediyorum. Boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Diğer ilmeklere trabzan yapıyorum. Bakın arkadaşlar, burası 7 trabzan ile devam edecek. Bu kol altında da yine aynı yapalım. Bakın bu trabzanları boşluktan alıp trabzan yapalım. Bu trabzan üzerine trabzan yapalım. Buraya kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Bakın burada yaptığım düğme iliğini yine sizinle yapalım. Şu şekilde trabzanı boşluktan alıyorum. Trabzan üzerine trabzan yapıyorum. Düğme iliği yaptığım zincir üzerine bir trabzan yapıyorum. Trabzan yapıyorum. Son ilmeğe trabzan yapıyorum. 3 düğme iliği yaptım arkadaşlar. Ben başka düğme iliği yapmıyorum. Siz düğme iliği yapmak istiyorsanız bu arada bıraktığımız trabzan sayısınca örgü bitesiye kadar devam edebilirsiniz. 4, 5, 6 düğmeli olarak yapabilirsiniz. Bir zincir yapıyorum. Örgüyü çeviriyorum. İlk trabzanı bakın ters taraftan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Trabzan üzerine trabzan yapıyorum. Bu trabzanı ters taraftan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Diğer ilmeklere trabzan yapıyorum. Gövde bölümünün örgüsü bu şekilde devam edecek. Ben başka düğme iliği yapmıyorum. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Siz düğme iliği yapacaksanız düğme iliklerini yapmayı unutmayın.
Gövdenin örgüsüne devam edelim. Gövde örgüsünü tamamladım. Kaç sıra yaptığımı sayıyorum. Kol altı yaptığım bu sıradan itibaren bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 sıra yaptım. Santimetre olarak ölçüyorum. 13 santimetre yükseklik var. Burada bitirmiyorum arkadaşlar. Uç bölümde daha devam edeceğiz. Siz biraz uzun olsun istiyorsanız bir sıra veya 2 sıra devam edebilirsiniz. Bakın görüntüsü bu şekilde oldu. Bakın iplik ucu burada bekletiyorum. Bu sırada bu trabzanları bir düz bir ters boşluktan alıp trabzan yapıyorum. 2 zincir yapıyorum. Bu 2 zincirde bir trabzan oluyor. Örgüyü çeviriyorum. İlk trabzan düz taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Bakın şu şekilde tığı boşluğa takıyorum arkadaşlar. Bakın. Ters taraftan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Bir düz bir ters boşluktan alarak trabzan yapıyoruz. Boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Bakın bu boşluktan alarak yaptığım trabzanı yine şu şekilde düzgün gelecek şekilde boşluktan alarak yapıyorum. Bu sırada bakın ters taraftan denk geldi. Ters taraftan boşluktan alıyorum, trabzan yapıyorum. Bakın. Diğer trabzan bir düz bir ters boşluktan alarak trabzan yapıyorum. Bakın görüntüsü bu şekilde oluyor. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Son trabzanı şu şekilde ilmekten yaparak trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu sırada bir düz bir ters örgüler yaptım. Bu şekilde oldu. Burada bir şey hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bakın bu arka bölümde şu düz gelen, bakın düz taraftan boşluktan alarak yaptığım trabzanın denk gelmesi için şurada 2 trabzanı boşluktan alarak trabzan yaptım. Bunun düz gelmesi için, bakın buradan düz görüntü olması için başka bir şey yapmadım. Bakın bu şekilde görünüyor. 2 zincir yapıyorum. Örgüyü çeviriyorum. Bu sırada yaptığım bu trabzanları nasıl görüyorsam o şekilde boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Düz tarafta görüyorum. Boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Ters taraftan görüyorum. Boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Düz taraftan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Ters taraftan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Nasıl görüyorsak o şekilde boşluktan alarak trabzan yapıyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. İpliği kesiyorum. Bakın arkadaşlar bu şekilde oldu. Ben 2 sıra bir düz bir ters örgü yaptım. Siz tercihinize göre bunu 3 sıra yapabilirsiniz. Görüntüsü bakın bu şekilde oldu. Şimdi kol örgüsünü yapacağız. Bir yumak iplik burada bitti arkadaşlar. Bakın bir yumak iplikten bu kaldı. İkinci yumak ipliğe başlıyorum. Gövde bölümünü bitirdik. Şimdi kol örgüsünü yapalım. Kol altından başlıyorum. Kol altında yaptığım bu bir zincire ipliği bağlıyorum. Bu ilmekten bakın bir ilmek yapıyorum. Tığ üzerine iplik alıyorum. Bu arttırma yerine kol bölümü için 2 trabzan yapıyorum.
İplik ucunu içinde tutuyorum. Diğer ilmekler üzerine trabzan yaparak devam ediyorum. Her ilmek üzerine bir trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar trabzan yaparak tamamladım. Arttırma yerine kol için 2 trabzan yapıyorum. Sıra başında da 2 trabzan yaptım. Sıra sonunda da bakın arttırma yerine 2 trabzan yaptım. Kol altında bulunan bu bir ilmek ile ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bakın bir sıra trabzan sırası yaptım. 2 zincir yapıyorum. Örgüyü çeviriyorum. Her ilmek üzerine bir trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Son ilmeğe trabzan yaptım. İlk ilmek, bakın bu 2 zincir yaptığım ilmek üzerindeki ilmek ile ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde oldu. 2 zincir yapıyorum. Örgüyü çeviriyorum. Bu sıradan itibaren bu yaptığım trabzanı bir düz bir ters boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Burada yaptığım gibi. İlk trabzan düz taraftan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Ters taraftan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Son trabzan düz taraftan boşluktan aldım, trabzan yaptım. İlk ilmek ile ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Sıra başında yaptığım, bakın 2 zincir ters tarafta görünen trabzan oldu. Düz trabzan ile başladım. Düz trabzan ile bitirdim. Bu 2 zincir ters tarafta görünen trabzan oldu. Kol bölümünün örgüsü bu şekilde. 2 zincir yapıyorum. Bu sırada yaptığım bu trabzanları nasıl görüyorsam o şekilde boşluktan alıp trabzan yapıyorum. İlk trabzan düz tarafta görüyorum. Boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Ters taraftan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Düz taraftan boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Son trabzanı yine bakın düz taraftan boşluktan aldım, trabzan yaptım. İlk ilmek ile ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. 2 sıra yaptım arkadaşlar. Bakın trabzan sırasıyla birlikte 3 sıra görünüyor. 1, 2, kol örgüsünü burada bitiriyorum. Bakın kolun örgüsü bu şekilde oldu. Diğer kol örgüsünü de ben aynı şekilde başladım, bitirdim. Bakın kolları bu şekilde oldu. Şimdi yaka örgüsünü de yapalım. Yakanın buradan başlıyorum. Buradan bir ilmek yapıyorum. Sık iğne sırası yapıyorum. Her ilmek üzerine bir sık iğne yapıyorum. Yaka çevresinde sık iğne yaparak buraya kadar devam edelim. Yaka çevresinde sık iğne yaparak bakın sıra sonuna kadar tamamladım. İpliği kesiyorum. Biraz uzun kesiyorum arkadaşlar. Düğme dikecek kadar iplik bırakıyorum. Bakın bu şekilde ilmek içinden çekiyorum. Bakın yelek örgüsünü bitirdik. Şimdi düğmelerini dikebiliriz. Buraya ben 3 düğme iliği yaptım. Düğmelerini dikerek kullanabiliriz artık arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu yelek örgüsü. Arka görüntüsü bu şekilde. Açık olarak bakın
Bu şekilde. Bitmiş olarak size ölçülerini söylüyorum. Şu şekilde yerleştiriyorum, düğmesini dikmiş gibi. Kol altının buradan gövde genişliğini ölçüyorum. 22 santimetre. Yüksekliğini ölçüyorum. Kol altından gövde yüksekliği 16 santimetre. Omuzdan tam yüksekliğini ölçüyorum. 28 santimetre. Ben bugün 3 aylık bir bebek için yaptığım 0-3 ay arası bebekler için uygun bir ölçü oldu arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Örgü kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Örgü kanalıma abone olmak ücretsiz. Örgü kanalıma ücretsiz abone olup orada bulunan zil şeklini dokunarak açık yaparsanız kanalıma video yüklediğim zaman ilk önce size bildirim gelir. Sizlerle yeni örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.